Six schedule aputhak cherok tok ami lapen APSLC atum kangdang ami dongka chingthu pathu aklamalong kapamanpong. Pini aru achiklo ni fight troxy arni lakhakre pli korkanthi constituency ke parlopon dongka chingthu pathu aklamalong all party hills leaders conference mate thik pen APSLC korkanthi committee ahin pen chapatir piponsi six schedule aputhak cherok tok ami lapen APSLC atum kangdang ami kapaman ponalong don pharoi sira don pli araratum bharatiya janata party congress lapen autonomous state demand committee mate SDC lapen kapre ratchari asongalong pen che uponsi all party hills leaders conference mate thik pen APSLC ratchari along chepak don tanglo labang same along bharatiya janata party SDC congress asong along penche oponsi APSLC asong along chepak don lake don pharo isira don please se ahem to natum chepak don si APSLC amepo jai kathar lapen aria sangho atum ahin pen parideng pontanglo Bangso six schedule alam cherok tok ami lapen kangdang ami along manpeng aluhiaman pen kechitong dun lake APSLC ami phu jai kathar dun me phu rajesh tiso lapen kongchun bang sarkiri dong phar kursing timung angtong ingti kathar Bikrom hanse Suren Kramsa Robi Singh Ronghang Rita Kramsapi Risika Milikpi Anparta APSLC ratchari asong aphan ke kloi abang phu bang phiatum chetong dun si me along RD pidunlo Lason se non ankeleji MP Kiligalong All Party Hills Leaders Conference mate thik pen APSLC ratchari asong pen ke jai kathar si chepate dun pobuta bangso me long klardak pen than pachinipon Ini dak henta kata lo ini BJP pen ong nai lu nang itu BJP pen ong nai lo kado be don adon dei amunit inu apai kali adon don haroi sira haro ke haroi sira ke thom an ini itu don kli don long nan lapen ani karong kado kita nang itu long apon lapen dakot kali along break ada sonai sel la posi election tu ke jong si la pemani tum jong si vive polote la ke son hai si itu karbiat la pending long arat tu ke jogji ke yerso ining ke thedola tangte pani chila taralang solong Assam chief minister ke bang la karbiang long aphan development nangatekan la songbong bela hoya dui aphan alang li thangalam chak pikang ke la sobithak nang li tumahin men kisipui la ke chini lor lo ke ado hoya dui ke la tu choyor et lo ke la Himanta Biswa Sarma la pentuliram long ha Biren Singh ki ko Horen Singh be atum Konrad Sangma tu Konrad Sangma phangi li pudam akam we he la ka ba de ke lo ko hal tu nge ba ka pondet lo long lo te misen hal tu man ke la si bang pon mas dai tum na tu bang Rup Singh Karon MLA la tum si choyor det la si non rada tum phan ka pik ke than hai des in samri la tum ke la si ne tum pini ta ko hang thu non ta hang tu nat arong si alang litum ke jordun loma labang alis dan israk nai rata tu ban pachini nai pupete la ni tum chini ne mune tum ada kheti te choklep khete de lonon ke claim det ko piloma marloma ke asokai ke rot pachini ne la pochi labang council tum na peklang serak nai la so alis sabang kololo arong si ke jordun loma ande non la upcoming la MP election hud nang li thodon tan highway ji pukan ning je neli ga highway ke pusi ning che thelo la pen la ni tinge la ke parliamentary struggle la ke di la ke tuta tu mek ko la pen highway ticket bom ko la pen highway ki athema highway ke itum ke detta ni to rai uni ke te non ke do tunge rai re det lo ke te la hello la se highway pe nang li hem prek ke wang je pan kon rad pan hing patli la tu ke hem prek ke number 1 la ke ni tum ke hang pe ya kama ba ke la ke ako long vek ji bu si to mata athema ni tu ke to ke je le ni inut vet hok lo sedan neli inut vet pura neli do klipe ko an tribal MLA MP do lang ke hala tumben chelangi ke ka pret party tu itu mana ka rat atung anta karbiang long east west mahasau atung anta kachini ajakong hitang lo pima paragraph 20 anong kitoke tribal areas lagi long akai akawan
ladaki inglong asu karbi arat atum ansi ladaki inglong karbi inglong akai karbi laki naga kiri mani zopai di syam chakna boru adivasi inglong akai lapen karbi akai ansi laki dulang jod nanti lapen inglong akai karbi akai tum laki wot na joglong choji lapen ke kensa asu tum panggil laki wot na ladaki joglong lik lapin ke paragraph 20 lagi inglong akai det karbi akai inglong akai det situlong choji lagi ili tumapan law around constitution around si ikitang tanda lo lasi abang putin karbi ang long is less di bahasa kita cirok tok amai dopiglo lapen a minute a second ari mangsing nili tumapan lapuson ati hajay katrasa japon kokpet lapen constitution alam kandak penajok sinon anutin abang putin stami kachisong abang ke dode sang selo mohet kibang stami haladap pen stami kachisong ari hong ni haladap kachisong pen sentimental labang hipiglo kasi ilito masar di masar ke hayo si hayo lagi ilito ning kachin ke roy lapen kaching hon ilito dodong lapen ke ning baby pinto Hai vek po. hayo vekpo ati manon di mahasaw tanang kehang lilo ito mapan ilito mapan non ati hay jay katrasar non dari crazy di mahasaw Kacing tu berganti mesti pada konstitusi yang berdak berganti konstitusi komiti pencuci patir di pon sudah ini jerok ramai dan petang ramai dan itu patut ponlong loh sudah dah kesepet ini bangkit don harus selesai arat ini dah nak cepat hampang don loh cakap itu loh lasi ini tu masong himpet sampai mingat long pensi ini tu teng pon loh lasi lang pangkar dalam berutang ke dalam emisi election abot sampai dah kupine harus proses abot pensi dah itu kulit loh lasi dah soteng lang namun berutang di kupine harus itu proses job ini itu pangrum ke berutang di korbansi homosi long ke haitan jadi kok lasi itu tengok loh ini dadak ke don harus serak ke ini dah loh lasi suapan dadak ke bangkan don posisi ke bangkan loh lasi non ke bangji tapi itu pangrum di pansi body ponji lasi dah soteng lang namun berutang di non ini ke teklong ke ini lihat sonson dak korbansi sonson lapen hamrena sonson soceng sonson lumajang sonson bangke dulang kapre kita dilihin pen non keticar dam pami na kai hui homosti long bangke tum ke haidang sosi ari kok dong soni teklong no lasi along kapre ni tum kiune apai du ulong adim sa tum hin pen non bangke lake minkan arjon tadi tum hin pen ke sang kon pelo lasi nili abatai itu namanya kan nije berarti hala BJP Kongres tumason minkan arjon ke udokliji aku pilih Kerala rongson ha long lo cipat doi mo election apolo bulutang dela tum dala Kerala rongson la arbinang klute tum danang bari ki madidi lasi ni tum bangla fone kali ni tum ke minkan arjon dala long dia thak doi ha arole cipat tu kali lasi ni tum ke rongso rongpot ata karbie so tum inglong so tum amit hang aja kong kacini je pana bangke ni tum hin pen bangke lakya ani bang tum dode sangsi tum hin pen ke lakya kem kon bong kola Karbi Anglong Dhantaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live